Bonzour, mwa se Yogani Virapen, diététisienn nitrisionis. Anou al konpran ansam kouma nou konpoz nou premie repa de la zourne. Le petit déjeuner, c'est le repas le plus important. Se samem ki pou ed nou kontrol seki nou pe manze tout au long de la journée. Ena enn sours denerzi korek, konstan, nou pa santi nou fatige, nou pa pou gagn anvi grignote ant repa. E, be, biensir, alafin, sa ed nou protez nou lasante, res lwin avek tou seki diabet, iperkolesterolemi e osi lipertansion. Alor, il y a deux éléments clés ki nou pou bizin pran an konsiderasion kan nou pe prepar sa premie repa la. Se premie, les protéines e deziem, les fibres. Azordi, mo pe partaz avek zot enn reset super sinp e pratik, flocons d'avoine à base de cannelle. Pou lareset, nou pou pran 4 cuillères à bouche de flocons d'avoine. Et là, je vais rajouter 200 ml de lait protéiné de la gamme Arla. Et là, je vais passer ça au micro-ondes pendant 4 minutes. Alor, nou, nou bizin ena le protein, e la, se la rezon poukwa flocons d'avoine avek dile, si ou gagn bann version ki ena plis de protein, de nwa, nou pe fer ke booste so to de protein. E nou ena osi pa mal de zan ki souf danemi, anemi ki pa forseman relie toultan avek mank de fer, li kapav osi enn defisians an sertin tip de vitaminn, e parmi, tre souvan, nou trouv lavitaminn B12. Alor, si ou kapav opte pou bann prodwi ki finn et anrisi avek sa bann prodwi la, poukwa pa? Et voilà, le oat est prêt. Alors, 2, 3, max 4 minutes au micro-ondes. C'est déjà prêt. Maintenant, nou pou fer le finish. Là, je vais rajouter des noix, qui est très riche en oméga 3, alors qui a un effet anti-inflammatoire, riche en fibres et aussi des protéines. On va rajouter une pincée de cannelle en poudre pour le parfum. Voilà, la ou ena enn petit déjeuner qui est très riche en protéines, riche en fibres, riche en bonnes graisses telles que les oméga 3. Quoi de mieux pour démarrer sa journée ? Bon appétit !